La nnan du wa sai law, hkap tau hkap bawp la ga law, ngu na nsen na jang, shanhte yawng jaw gaw bai shatu la rai nna, shanhte ni rawt sa wa na matu hkyen ai. Jang gaw, wora ngam ai marai manga gaw, ndai ngam ai marai manga gaw, "E, anhte hpe mung sau lai mi hkoi jaw rit le, nanhte na shajan sau ni hpe anhte mung hpe mung jaw rit," ngu na tsun re shaloi ten hta e, ndai ngam ai marai manga gaw, "Nanhte a matu hte anhte a matu na matu gaw pawng yang gaw, n law na re ai, dai majaw nanhte ni, nanhte de sa mari la na, sa mat, sa mari, tam mari la mu," ngu na tsun dat ai da. Jang gaw, dai numsha manga mung sa na sa tam mari re shaloi ten hta, ndai numsha manga gaw, ndai la ningnan dai hte du wa ai hte, htaw sha ku de shanhte sa na me shang mat wa, shang mat wa rai di, chyinghka mung pat kau sai da, chyinghka mung pat kau rai gaw, htura ngam ai marai manga mung sau mung bai mari la rai na, bai shang wa na, chyinghka wa lahtum ai i, "Anhte hpe mung jashawn la mi law, anhte hpe mung ndai sha ku de shang lu na matu naw, jashawn la mi," ngu na tsun re shaloi ten hta e, ndai chyinghka pat kau sai re re majaw gaw, shanhte n mai shang mat sai. Dai kaw na, la nnan wa mung, "Ngai nanhte hpe n chye ai," nga na, shanhte hpe bai tsun kau dat ai. Jang gaw, daw kaji ndai kaw 13 kaw e hpa baw tsun da ta nga jang e, ndai kaw, dai rai nna da, dai shani rai timung, dai ahkying rai timung, nanhte n chye myit dai majaw, a maja nga mu, nga i, a maja nga mu da. Ya anhte ndai Madu Yesu Hkristu na mau ngwi ndai hpe e anhte ni yu dat ai shaloi ten hta gaw, Madu Yesu Hkristu hpang kalang bai du sa wa na lam, i second coming, Madu Yesu Hkristu kalang mi bai du sa wa na lam hpe e tsun nawn da hpe mu lu ai. Jang gaw, ndai mau mwi, ndai na background hpe e anhte ni loi mi bai yu dat ga nga jang mung, dai ten na i ndai Madu Yesu Hkristu naw nga ai ahkying ten na Yuda masha ni a htunghking hpe yu dat ai ten hta mung, ndai shawng daw kaw i hkungran na num nnan la nnan hkungran sa na nga jang gaw, i shanhte ni num hpyi ya ai, i engagement galaw dai ni anhte ga hku na nga jang gaw, engagement galaw rai nga ai timung, anhte Jinghpaw ni na htung hku na nga sa nga jang mung, num sa hpyi ai, i num hpyi tawn da rai ngu sa nga jang ai gaw, hpang e shata shaning loi mi, i yu na me e hkungran poi galaw ai, dai hkungran num ni na nta gaw galaw ai, num ni na nta gaw galaw na she, dai shani na de jang rai rai na, i hpang na nhtoi hkan rai rai na, dai lusha daw sha poi ngu ga le, i reception ngu ga le, dai hpe gaw la ni na nta gaw galaw law rai ma ai da. Jang gaw, shana de dai ten gaw, i shana de hkan galaw ai. Kalang lang rai sa, nang gaw tinang ja gumhpraw sut su ai ni hta hkan di na, lu ai ni gaw, ndai daw sha poi ndai ni hpe nhtoi bat hku hku na nan, shanhte ni gaw dai hku daw sha ai lamang dai ni hpe galaw hku rai nga. Jang gaw, ndai num nnan dai hte num manang ni gaw, ndai num wa na nta gaw la nga ai. Shana de rai sa nga jang gaw, la nnan ni mung shanhte la nnan wa hte la manang ni mung sa wa rai di na, dai num nnan hpe sa woi la hku rai nga. Sa woi la re, dai gaw shanhte na galaw ai htung ni i. Jang gaw dai hku la nnan wa sa wa ai ten hta e, dai gaw num manang ni mung shanhte ni gaw hkap bawp nna dai la manang wa du wa na hpe e, shanhte ni yawng i, tinang a pyengdin lang na me e, shanhte na dai ten na htung hku na nga sa nga jang mung da, ndai poi kaw e, i num manang ni hku na gaw tinang a ndai pyengdin ni n lang ai sha gaw kadai n sa ai hku rai nga. Jang gaw tinang a pyengdin ni hpe lang na, ndai la nnan wa galoi sa wa na n chye ai, n chye jang gaw asin tin byin nga hkra i, shanhte ni gaw la taw nga ra hku rai nga. Jang gaw la manang wa hte dai hku num manang wa hpe, num nnan hpe sa woi la na shanhte ndai daw sha poi, reception ga le i dai kaw e bai galaw hku rai nga. Jang gaw ndai mabyin Madu Yesu jaw ai ndai mau mwi ndai kaw e gaw, ndai la nnan wa gaw shana yup tung kaw he du wa hku rai nga. Jang gaw hpa majaw hpang hkrat ai ngu chyawm gaw, anhte ni gaw i ndai Chyum laika hta n tsun tawn da ai. Rai timung, la nnan wa du wa ai yup tung rai mat wa ai majaw, dai gaw num nnan ni mung shanhte ni mung, num manang ni i ni mung shanhte ni gaw, yup nga mat wa na, i, dai hku yup mat wa re hku rai nga. Jang gaw shanhte shana rai sa nga jang e, sau ni mung ma mat wa re di na, re mat wa ai, yup, ya gaw la nnan wa du wa sai law nga na shaga wa rawt na bai di yang gaw, ndai num manga na gaw, i, sau ni n nga mat wa sai. Ndai Yesu tsun ai ndai mabyin gaw n rai le, maumwi, ndai ga shadaw madung tawn da gaw, ndai num manang, i, numsha ni hpe madung focus galaw tawn. Jang gaw ndai kaw e numsha marai dai, num marai 10 ndai kaw na marai i myit su ai ni re ai, marai manga gaw myit n su ai ni re ai, marai manga hta e gaw shanhte ni ndai Madu la nnan wa du wa ten du hkra lang na sau ni shanhte kaw e nga ai. Dai nga mai marai manga kaw gaw, shanhte kaw gaw sau i, alung alau n ga le i, shanhte ni n hkyen tawn da ai hpe mu lu ai. Bai na, ndai manga ndai gaw, ndai la nnan wa du wa na matu shanhte ni yawng maja nna me e hkyen lajang tawn da ai, galoi ten du wa na n chye re re majaw gaw, i, dai ni du hkra sawn nna me e maja nna shanhte hkra ala ai, hkyen tawn da ai. Ndai manga ndai gaw, shanhte gaw ready n byin ai, n hkyen tawn da ai, dai zawn re hpe mu ai. Bai na, ndai manga ndai gaw, numsha manga ndai gaw, ndai la nnan wa hte rau rai di na, ndai lusha sha ku ai de e shanhte ni du shang mat wa ai, lu shang mat wa. Bai na nga mai marai manga gaw, shanhte ndai lusha sha ku de e n lu shang mat wa ai, i, shanhte hpe e n hkap la mat wa ai, chyinghka pat kau ai, ningdang kau ai lam hpe e anhte mu lu ai. Jang gaw ya ndai kaw e anhte ni yu dat re shaloi ten hta gaw, mabyin ndai kaw du hkra gaw, ndai marai 10 i, ndai marai numsha marai 10 lam hpe anhte ni gaw garan ginhka na n chye lu ai, kadai gaw myit su ai kun, kadai gaw n myit su kun ngu hpe e anhte ni n chye lu ai. Hpa majaw nga jang gaw, ndai marai 10 yawng hte hpe gaw, ndai sha ku de e sa na matu yawng hpe e saw shaga hkrum ai ni hkrai re ai. Yawng ni hpe saw shaga hkrum ai hte maren, shanhte ni mung, i, dai saw shaga ai kaw hkap la nna me e, dai poi kaw sa shang lawm na matu, shanhte ni sa la taw nga ni re ngu hpe anhte mu mada lu ai. Bai na, ndai numsha mung, shanhte ni gaw maren sha, i, ndai la nnan wa du wa na hpe hkap bawp la na matu, yawng sa la na, dai kaw e sa nga taw nga ni rai taw nga sai hpe e, anhte mu mada lu ai. Bai na mung, ndai numsha marai 10 yawng hte gaw, shanhte kaw mung lang na pyengdin ni yawng lu ai. I, dai kaw ndai la nnan wa hpe hkap bawp hkalum la na matu, pyengdin mung yawng shanhte ni lang sa na me e, gugu ra ra shanhte ni dai kaw sa nga taw nga ai hpe mu lu ai. Bai na mung, ndai marai 10 yawng hte mung, ndai la nnan wa hpe e mu mayu ai ni hkrai, shanhte ni yawng dai mu mayu na, sa la taw nga ni rai nga. Dai re majaw gaw, kadai mung hpang hkrat nna sa wa ai law, i, nga ni n nga ai yawng, shanhte ni hku na gaw, dai aten hta e, dai kaw du nga ra ai ngu hku na, re re majaw gaw, la nnan wa du wa na hpe e, shanhte ni dai hpe e hkap bawp na matu, yi yoi chat hte dai kaw sa nga taw nga ni hkrai re ngu hpe mung anhte mu lu ai. Bai na mung, ndai ni marai 10 yawng hte mung, shanhte ni gaw ndai lusha sha ku ndai de e, i, ndai la nnan hkyen lajang de e, sa du na matu mung, shanhte ni gaw ndai sa mayu ni hkrai re ngu hpe mung mu lu ai. Bai na mung, ndai marai 10 ni yawng hte gaw nnan hpang wa ai ten hta, yawng hta mung gaw shanhte a pyengdin hta e sau rawng ai ngu hpe mung anhte mu lu hku re. Bai na mung, la nga ninglen e mung, ndai marai 10 yawng hte mung, i, yup pyaw mat wa ai ni re ngu hpe anhte mu lu ai. Jang gaw, yup pyaw mat wa ai hkying ten hta mung, shana yup tung hpa wa ai ten du wa ai hkying ten hta mung, ndai nsen hku na i, ndai la nnan wa du wa sai law ngu na, ndai marawn ai nsen hpe na nna yawng mung yup rawt wa ai, bai rawt wa ai, i, hprang wa yup malap mat wa masha ngu na i, n na kau dat ai nga mung, n nga hku rai nga. Dai rai na, dai nsen na majaw yawng rawt na mung, shanhte a pyengdin ni hpe mung kalang mi bai, shanhte hkyen na matu mung, i, yawng rawt na, tinang a pyengdin hpe mung anhte ni gaw, dai numsha ni gaw shachyi na matu shanhte ni hkyen taw nga ni hkrai re ngu hpe mu lu ai. Dai re majaw gaw, yawng gaw ndai marai 10 ni yawng hte gaw, a maren sha rai na, ndai kaw du hkra gaw, ndai Madu, ndai la nnan wa du sa wa na hpe e, shanhte ni a maren nna la taw nga ni hkrai re ngu hpe mu lu ai. Dai re majaw gaw, ndai ahkying ten hta kadai ni gaw myit su ai ni rai na, kadai ni gaw myit n su ai ni rai nga ai ngu hpe mung, garan ginhka na matu n mai hku rai nga ai. Ndai wa jan gaw grau tsawm ai re re majaw gaw, shi gaw myit su jan rai na re. Ndai jan gaw grau na ja gumhpraw lu ai majaw, grau myit su wa rai na re, ngu na mung kadai tsun lu lam mung n nga hku rai nga. A maren sha na yawng hpe e garan ginhka n lu ai, yawng mung ndai la nnan wa du sa wa na hpe e hkap bawp na la taw nga ni hkrai rai nga ai, ngu hpe e anhte mu lu ai. Jang gaw, dai kaw e jahtum hku na i shai mat wa ai lam langai sha, dai kaw e ndai myit su ai hte myit n su ai ngu ndai hpe e garan kau lu ai lam langai sha anhte mu mada lu hku re. Jang gaw ya ndai mabyin, ndai maumwi, ndai Madu Yesu Hkristu tsun ai Karai Kasang a mungdan gaw i ndai mahkawn 10 la nnan du sa wa na, mahkawn nnan 10 hte e, mahkawn ni marai 10 hte bung ai ngu ai na, tsun ai lam hta e, ndai mahkawn ni la taw nga ai ahkying aten hta e, ndai la nnan wa du sa wa na hpe chye ai. Rai timung, la nnan wa gaw gara aten du wa sa wa na re hpe shanhte n chye ai. I, hpa majaw mi yet tsun ai hte maren, hpa majaw shi hpang hkrat ai ngu chyawm gaw, anhte Chyum laika hta n tsun da re re majaw gaw, anhte ni n chye lu ai. Rai timung, ya ndai kaw e, anhte myit su ai hte myit n su ai ni ngu na garan kau dat ai lam hta gaw, ndai myit su ai, myit kup ai ni hta gaw, shanhte gaw, ndai la nnan wa du wa ai ahkying ten du hkra, shanhte ni la nnan du wa ai aten hpe e hkyen tawn da na me e, la nnan wa du wa ai aten hta hkap bawp hkalum la lu na matu, shanhte hta yawng shanhte ready shajin tawn da ai. Hpang hkrat yang mung hpang hkrat wa na re, jau yang mung jau wa na re, ngu nna myit tau da nna, dai a hpang hkrat wa yang na matu ngu na mung, shanhte ni gaw ra ai sau ni hpe shanhte ni gaw alung alau n ga le i, hkyen tawn da. Ndai ngam ai marai manga gaw, Madu galoi du wa na, dai la nnan wa galoi du wa na ngu n myit tawn da ai, anga na nga ai, sau nga jang ram sai, sau ndai lu ai ten laman hta gaw, ndai la nnan wa du yang mung du wa na re, ngu hku na sha myit na, ntsa lam ahpa atang hte na, sau n law mat wa na re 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 majaw gaw, shanhte hku na ndai hkyen tawn da, hkyen lajang tawn da lu lam n nga ai hpe e anhte mu mada lu ai. Ya ning ngu na re shaloi dan hta e, ndai shanhte hku na gaw, ndai kaga numsha marai manga kaw e sau bai hpyi e shaloi wora ngam ai ni mung, nanhte hte anhte a matu sau yawng garan lang na gaw n nga sai, ngu na tsun yang gaw, shanhte hpe gaw i matsan dum na zawn zawn gaw nga. Rai timung, ndai achye ane du hkra gaw, shanhte marai 10 ni yawng hte gaw, chye ra ging ai lam ni, ndai la nnan wa du sa wa na lam ni, la nnan wa galoi ten du na re shanhte n chye ngu lam ni, shanhte chye da ging ai ni yawng ndai hpe e, ndai marai 10 ni yawng gaw, maren mara hpra yawng chye tawn da chyalu re. Ndai marai manga chyu sha jan na, ndai information ndai hpe n lu kau dat ai law nga mung n nga ai. Yawng a maren mara na shanhte ni chye tawn da ni hkrai re ngu hpe anhte mu lu ai. Rai jang gaw, dai ni anhte ndai sau ngu ai ndai gaw hpa baw hpe Chyum laika hta e, hpa baw hpe e lachyum tsun da a ta nga jang gaw, ndai sau ngu ai lam ndai gaw da i, anhte Madu Yesu Hkristu kalang bai du sa wa na ngu ai lam ndai hpe, anhte a myit kraw kata hta e chye na me e, dai a matu hkyen lajang tawn da ai, anhte a myit masin hpe e hkyen lajang tawn da na a la taw nga ai, ngu ai lam mung re ai nga. Bai na, anhte a kaja wa Madu Yesu Hkristu hta e man hta anhte ni gaw, ndai myit malai nna, i, Madu hpe e tinang a Madu, tinang a Karai ngu na hkap la kamsham ai, anhte a hkye la Madu kaja wa myit malai majing lu ai lam mung re ai nga. Ga shaka dingsa hta e gaw, ndai sau ngu ai lam ndai gaw, da hpa baw hpe tsun a ta nga jang e gaw, chyoi pra ai wenyi a shanu ai lam re ai nga. Dai re majaw gaw, chyoi pra ai wenyi ndai gaw, anhte myit masin kraw lawang kata hta shanu nga nna, ndai wenyi a lam madun ai kata hta, kaja wa sha jet ai, myit malai ai majing hpe lu la nna, Madu dai du wa lu na matu, hkap hkalum hkap bawp la na matu, a la dingda nga ai, ngu lam ndai gaw, anhte a matu sau majing re ai, ngu dai lam hpe anhte mu lu ai. Dai re majaw, dai ni ndai dan ai mabyin ndai maumwi ndai kaw na anhte sharin la lu lam ni gaw, hpa baw ni nga ta? Dai ni anhte nawku jawng sa ai ngu share dan hta, nawku jawng sa ai dan hta e, ntsa lam shinggan nawku hpung masha tai ai hte, kata lam kaja wa hpung masha tai ai ngu lam ndai lahkawng ndai hta, sa ai masha gaw maren rai timung, ndai lahkawng shai ai nga i. Ntsa lam nawku hpung masha tai ai ngu lam hta gaw, anhte ni nawku sa na sa ai i, laban shani nhtoi du wa na sa ra ai majaw, anhte sa ai. Grai wa mi i, jinghku ni hte anhte lai wa sai ten htan, Myen mung hkan nga ai ten hkan nga jang htam gaw, nawku jawng sa jang she jinghku hkrum ai nga na i, jinghku jahkrum na matu, nawku jawng sa ai nga baw ni i. Anhte ni nta kaw na pru mat wa mayu majaw ma, ni mung laban shani rai jang e, nta kaw nau tsung ai nau na sai nga na nawku jawng sa rai na kun i. Anhte a ntsa lam, nawku jawng sa ai lam ndai gaw, anhte shinggan hku na, anhte nawku daw jau ai madung, ndai nawku daw jau lam madung n rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Kaja wa anhte myit masin kraw lawang kata kaw na i, ndai kata lam nawku hpung masha tai ai, ngu ai lam ndai gaw, kaja wa Madu Yesu Hkristu hpe e anhte a tinang a Madu Garai hku na me e hkap la kamsham na me e, nawku daw jau ai, n mu lu ai, i, n mu lu ai, ndai nawku hpung a masha majing tai ai, ngu lam ndai hpe e anhte mu mada lu ai. Dai rai majaw gaw, nawku jawng sa ai gaw kaja ai, i. Rai timung, ndai Madu Yesu Hkristu hpang de e sa wa lam gaw, anhte a matu grau na mai kaja lam re, ngu hpe anhte mu lu ai, i. Hkalup hkam la lam gaw kaja ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hta e kalang mi anhte ni gaw masha ningnan tai na me e, kalang mi bai shangai na masha nnan tai ngu gaw, grau na kaja lam re nga. Anhte ni Karai Kasang hpe e shakawn mahkawn, shakawn kungdawn ai mahkawn ai kaja ai. Rai timung, anhte kaja wa sha Karai Kasang hpe e nawku daw jau ai, ngu ai ndai hpe e, anhte a wenyi hte, anhte a tengman ai lam hte e Karai Kasang hpe nawku daw jau chye ai lam gaw, grau na ahkyak ai lam re nga. Karai Kasang hpe e anhte ni ja gumhpraw ni bang ai, alu bang ai, i. Rai timung, anhte a myit masin kraw lawang mahkra hte e Karai Kasang hpe e ap nawng daw jau ai gaw, Karai Kasang gaw grau na ra sharawng ai lam re nga i. Anhte ga shaka dingsa hkan mung la tsun da hpe mu lu ai. Ndai mungkan ga na a ja gumhpraw ni gaw Karai Kasang a matu re ai, Karai Kasang na hkrai re ai, da i. Nanhte a ja gumhpraw ni hpe shi ra sharawng ai lam n re ai, i. Anhte a myit masin kraw lawang hpe e ap nawng nna daw jau ai, dai hpe gaw Karai Kasang grau na ra sharawng ai lam re nga i. Chyum laika hti ai kaja ai, rai timung, dai mungga hta e anhte ni asak hkrung ai lam gaw, grau na mai kaja lam re, ngu hpe e anhte chye na myit hkawn da mai lam hpe e anhte ndai mabyin kaw na anhte sharin la lu lam re. Ya ndai kaw na anhte sharin la lu lam langai gaw hpa baw naw re ta, nga jang e, anhte a asak wenyi lam ndai ngu gaw, masha kaw na hkoi shap la nna me e, jahpring la lu mai lam baw n re, ngu hpe e anhte myit mu lu ai. Dai rai majaw gaw, tinang a asak wenyi lam, tinang a hkye hkrang la lam ndai gaw, aw, nye madu wa lu sai majaw, nye madu jan chye sai majaw, nye kanu kawa ni Hkristan tai sai majaw, ngai mung automatic rai wa na ngu baw lam n re ai. Ndai gaw anhte a langai hkrai a hkum dingdek shagu nna, nang lit la ra ai, nang hta e tawun nga ai, ngu lam re re majaw gaw, anhte a asak wenyi lam ndai hpe mung anhte ni gaw kayu n tsai i, lit yu shu dai hku na anhte ni tawn da mai baw lam n re ngu hpe mu mada lu ai. Dai rai majaw gaw, anhte a asak wenyi lam ndai lam ndai hpe e, anhte nan nan, tinang hkrai tinang lit la nna, manang ni e, manang jan e, nanhte sau ngai hpe mung hkoi ya rit, bang ya rit ngu na tsun mai lam baw n re ngu hpe e, anhte sharin la lu lam re ai. Bai na, ndai kaw na anhte sharin la lu lam gaw hpa baw naw re ta, nga jang e, Madu Yesu Hkristu lani mi na aten hta shi bai du sa wa na, nga tsun ai re re majaw gaw, shi du sa wa na la aten ndai gaw teng sha byin na re ai. Rai timung, gara aten du na ngu dai hpe gaw, anhte ni gaw Chyum laika hta e n chye ai da, lagu lagut damya gaw gara aten shana, gara aten sa wa na n chye zawn da i, dai Madu mung gara aten du wa na, jahpawt maga rai wa na kun, shana yuptung kaw rai wa na kun, hpawt ni hpra din rai na kun, galoi rai na n chye ai da, dai re majaw gaw, galoi mung a maja nga mu i, keep watch nga i, galoi mung a maja nga mu, ngu lam ndai gaw, Mahte laika daw kaba 25 kaji 13 kaw mung tsun da lam hpe mu mada lu ai. Ndai ga shaka dingsa kaw e, Karai Kasang gaw Mawshe hpe e hku na me e, ndai Israela masha ni hpe e, Karai Kasang hpe nawku daw jau lam ni hpe shanhte sharin mat wa ya, i ndai jaw jau laika ni hkan gaw, gara hku Karai Kasang hpe jaw jau yang, gara hku rai ra ai, gara hku di ra ai lam ni hpe sharin tawn da lam ni rai nga. Jang gaw, dai kaw e, anhte hpa baw mu lu ta nga jang e, jaw jau laika daw kaba 6 kaji 12 de 13 kaw hpa baw tsun da ta nga jang e, tawn hkungri na wan gaw da, n si ai sha agrung nga lu na ra ai da. Tawn hkungri na wan gaw galoi mung si mai na n rai da, agrung nga ra na re da. Karai Kasang man hta ndai tawn hkungri ndai gaw galoi mung grung nga na matu, wan chyi nga na matu, wan tu nga na matu hpe Karai Kasang gaw tsun tawn da. Dai ni anhte a pyengdin kata hta, anhte a pyengdin kata kaw na sau ni gaw yawm nga wa sai kun? Anhte a pyengdin na sau ni htum mat wa sai kun? Anhte a asak hkrung lam hta e, anhte langai hkrai myit yu na matu, anhte ni ahkying aten rai nga ai. Ndai grung nga na matu, pyengdin galoi mung chyi nga lu na matu gaw, anhte hta ndai sau ngu ndai gaw, htum mat wa, yawm mat wa, mat mat na, n nga mat na matu, n mai byin nga ai. Anhte, ya nanhte nkau mi chyawm gaw, n chye kau dat na re i, anhte naw kaji nga ahkying ten hta jang gaw, pyengdin Myen mungga hkan gaw, pyengdin lang ai i, pyengdin sau, yi nan si sau bang i, shachyi tawn da re, shana yup wa na nga jang gaw, dai pyengdin hpe bai she kau, sat kau, sat kau re i, pyengdin kata kaw na sau kadai htum mat sai, n nga sai jang gaw, gade shachyi timung, n hkam sai i. Dai ni anhte a wenyi pyengdin kata hta mung, sau dai htum wa sai kun, yawm wa sai kun? Anhte asak hkrung lam hta galoi mung sau ndai arawng nga na matu, galoi mung fresh byin ai sau ndai n htum nga na matu, hpa baw ni anhte mai galaw da nga ta? Karai Kasang kaw e galoi mung anhte akyu hpyi ai asak hkrung lam hta e hkawm sa nga na matu, anhte a sau n htum na ladat gaw, kyu hpyi nna Karai Kasang hte matut mahkai nga na matu ahkyak ai. Ehpesu laika daw kaba 6 kaji 18 kaw tsun ai i, ahkying aten ladaw shagu hta e da kyu hpyi nna hpyi nem ai amyu myu hte, dai Wenyi hta hpyi nga nna, a maja nga let chyoi pra ai ni nlang hte a matu mara, n-gun n yaw ai sha tut tut akyu hpyi nga mu, a i, anhte akyu hpyi ai asak hkrung lam hta e, anhte ni ahkawm sa nga ra na re. Karai Kasang a mungga hta e, anhte ni galoi mung machyu nna, asak hkrung nga ra na re. Shakawn Kungdawn daw kaba 11 kaji 105 hta gaw tsun ai i, na a mungga gaw da i, na a mungga nye a lagaw a pyengdin hte da, nye a hkrunlam a nhtoi rai nga ai, nga i. Anhte pyengdin ngu gaw guide ngu re i, anhte hpe i lam madun ai, lam jaw ai lam gara de re ngu hpe madun ai, pyengdin mung rai nga. Jang gaw, Karai Kasang a mungga gaw anhte a matu guide galaw taw nga ai, asak hkrung lam hta e anhte hpe shading sharai ya nga ai lam re re majaw gaw, Karai Kasang a mungga hta e anhte ni machyu taw nga jang gaw, anhte a pyengdin gaw galoi mung htoi tu kabrim nga na re ai, ngu hpe anhte myit dum mai hku re. Bai na, anhte ni gara hku rai di na, anhte ni, anhte sau ndai hpe galoi mung lu nga lu na rai ta, nga jang gaw, Chyoi pra ai Wenyi a lam woi ai kata hta anhte ni gaw asak hkrung nga ra ai i. Dai Wenyi, Chyoi pra ai Wenyi e, nye myit masin kraw lawang hte shang wa ya rit. Nye a asak hkrung lam hpe Karai Kasang wa nang ra sharawng ai asak hkrung lam hta chye hkawm na matu, kaja ai, n kaja ai, jaw ai, n jaw ai, i, tengman ai lam hpa baw re ngu hpe e, lu la na matu, Karai Kasang a Wenyi anhte hpe shadum nga ya ra ai, i. Ndai Galati daw kaba 5 kaw e hpa baw tsun da ta, nga jang kaji 16 kaw e, da ndai ngai tsun nngai gaw, Wenyi hte hkawm nga mu, da shaloi hkum shan a marin ai lam hpe nanhte shadik na myit dai n rai, nga i. Karai Kasang a Wenyi anhte hta hpring nga sai nga jang e gaw, hkum shan a matu shara n nga mat wa sai. Wenyi a lam matsun ai kata hta i, ndai kalang mi hta ngai ndai YouTube kaw kun, ndai interview langai mi dai kaw na mu hti lu ai. Dai num jan dai gaw, shi gaw interview shi hpe i san ai dai gaw shi tsun dan taw nga. Shi gaw da nye kasha ni i a mahkawn shabrang nnan rai wa sai. Nye kasha ni a matu ngai akyu hpyi shaloi lai wa sai ten hta ngai n dum ai, da rai timung, ya ten hta ngai nye kasha ni a matu ngai akyu hpyi ai rai yang e da, Karai Kasang e, i, na a wenyi gaw, shan na a wenyi a ndai li la ai lata ndai gaw, shanhte hpe galoi mung n jaw n ang ai lam de sa wa na rai sai jang, galoi mung shanhte hpe e, ndai Karai Kasang wa nang a li la ai atsam dagu pa wa hte shanhte hpe shadum ya rit, nga na shi akyu hpyi ai, nga i. Dai ni Chyoi pra Wenyi anhte a asak hkrung lam hta e hpring nga ai rai yang e, Karai Kasang a i lam matsun ai kata hta anhte ni gaw n shut n shai, n yit n hprai sha anhte ni chye hkawm sa wa lu na re ai. Bai na me e, galoi mung sadi maja nna anhte ni asak hkrung ra ai. I ndai gaw e, 1 Petru daw kaba 5 kaji 8 hta hpa baw tsun da ta nga jang e, nanhte htau li htau la rai nga mu, a maja nga mu, nanhte a gumlau wa ngu ai nat gaw kadai wa hpe mahtang mayu kau lu na, nga nna shabam nga ai hkanghki zawn, ningwan kahkrang hkawm nga ai, nga i. Dai ni anhte sin la ai, htat la ai, nsin kata hta anhte asak hkrung nga ai ten hta, nat wa gaw anhte hpe gara hku mayu kau na, anhte hpe galoi mung ningwan kahkrang hkawm nga ai kata hta anhte ni n hkrat sum mat na matu gaw, sadi maja nna me e, anhte ni asak hkrung ra ai, i. Ndai sau ndai hpe masha kaw na hkoi la lu n mai ai, i. Anhte nan Karai Kasang kaw na lu la ai sau ndai hpe Karai Kasang kaw mahtang anhte hpyi na me e, anhte a wan ndai galoi mung chyi nga lu na matu, ndai sau ndai hpe anhte nan Karai Kasang kaw e hpyi la ra ai. Bai na dai ni na mungkan hta gaw, lam dam ai ni i sin mak ai kata hta e asak hkrung ai ni masha law law ninghtoi hpe e ra taw nga ai i. Dai ninghtoi hpe madun dan lu na matu, anhte nan chyi taw nga ai ninghtoi hkum ni tai ra. Dai majaw, Chyum laika hta myit hti mat wa ai i, ndai Mahte laika daw kaba 5 kaw tsun ai i, anhte gaw mungkan ga nhtoi ni re ai nga i, pyengdin ngu ai a yaw shada lam gaw, nhtoi htoi na, i jahtoi tawn da na, makau mayang na ni e nhtoi jaw lu na matu rai nga i, bum ntsa hta de tawn da ai mare ndai hpe i, kadai mung i, ka-up kau lu na n re da. Ndai pyengdin ndai hpe shatu na mung, mung npu kaw e makoi bang kau na ngu baw mung n re ai da i, yawng mu na matu, ntsa kaw, mung ntsa kaw shadun tawn da ai. Ninghtoi mu na matu re nga re re majaw gaw, myit hti mat wa ai Chyum laika nnan kaw i hti hte maren, nan dai rai nna, masha ni gaw da, nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu hta nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi tu shangun da mu law, nga. Dai ni anhte langai hkrai na asak hkrung lam hta rai timung, anhte ni na sau ni gaw, i, htum wa, yawm wa nga ai kun, i, ndai n law wa nga ai kun, jat la ra nga ai kun, jahpring ra la ra nga ai kun, anhte asak hkrung lam hpe i galoi mung myit yu sawn sumru yu nna me e, Chyoi pra Wenyi a lam madun ai kata hta anhte ni hkawm sa chye lu ai rai yang gaw, anhte a sau ni gaw galoi mung hpring hpring tup tup rai nna, htoi tu ai, i, nhtoi ndai hpe i, grung ai nhtoi ndai hpe i, mung shatu nna me e, masha law law mung dai nhtoi hpe mu lu na, Karai Kasang a mai kaja lam hpe i, anhte a asak hkrung lam hku na shadan shadawng sa wa lu na re, ngu na, ndai ram hte hte mi, garan kajan n-gun jaw hku rai sai law, chyeju kaba sai.